Mo tir mo kasket, mo salie tou travayer. Konn valer sa kasket la? Konn valer sa triko la? Konn valer sa kouler mov la? Nou dan lozik pre-elektoral. E nou pe rant dan kanpagn elektoral. Zame enn eleksion apre eleksion lindepandans finn osi inportan ki sa eleksion la. Sak personn ki prezan, sak sinpatizan, sak aktivis, ou ena enn responsabilite devan listwar. E listwar pou rekonet, pou dir kan de lider, mo kamarad e frer Navin Ramgoolam, lider Parti Travayis, e enn personn ki mo ena enn gran respe, nou kamarad Paul Bérenger, finn inir parski zot krwar dan valer travayis, zot krwar dan lespri militantis, zot krwar dan lazistis sosial, zot krwar dan lameritokrasi. Azordi, nou fer enn sinbioz, nou konsolid sa sinbioz la pou nou dir leve Lil Moris e enn nouvel orizon. Nou pe al ver enn nouvel kreasion de Lil Moris. Zame enn eleksion pa finn osi inportan. E antan ki manm Parti Travayis, e mo finn lor lestrad Parti Travayis depi 86 a se zour, mwa enn zenn dinozor, mwa, fer atansion. Fer atansion, me pran konsey enn zenn dinozor ki pe dir ou, nou pena drwa lerer. Nou politik e nou mesaz, se zero erer. Me laresponsabilite inkonb a ou. Kan ou rantre dan ou kartie, kan ou rantre dan ou sirkonskripsion, ou ena enn responsabilite. E sa responsabilite la, li trouv dan landirans e dan laperseverans, dan levaler travayis e militantis. Parski fer bien atansion, devan nou, nou ena enn adverser, ou kone, lafin koste, lespri savire. E kan so lespri savire, li krwar tout est permis. Li finn vinn avek Public Prosecution Commission, li pe vinn avek Financial Crime Commission, la li pe rod amand Representation of People's Act. Si li kalkile li pou tous enn brin seve lor latet Ramgoolam, nou pou skalpe li, wi ou non? Nou pou skalpe li, wi ou non? Mo pa krwar dan dezobeisans sivil, me si zot tous enn brin seve lor latet lider Parti Travayis, ankor ena boukou seve, hein? Si nou ena pou desann dan lari, si nou ena pou milit pou lazistis, si nou ena pou milit pou laverite, si pou res dan ou lakaz, eski ou pou res dan ou lakaz? Sa lespri, nou pa vindikatif, me nou pe rod lazistis. Nou le ki sa pei la reisi e nou prepar lavenir nou bann zenes. Nou le brain drain vinn brain gain. Nou le ki nou prodwir seki nou manze, manz seki nou prodwir. Nou le ki nou a lapwint de lateknolozi. Nou le ki nou konbat le fleo de ladrog. Pa kalkile koz pe met 14 000 roupi dan lame dadi dada. Me sa larzan la, mari ou mama, sorti dan pos sa? Sorti dan to pos sa? Oubien dan pos kontribiab? Me get so lefe. Si ou pa protez zenes, ou pena sa lespri de fami, de solidarite, mazinn bien ki kapav arive sa zenes ki sou ladrog. Li koumans bat so papa, so mama. Eski dada, dada pou gete granper, granmer? Lerla li vinn ar granper, granmer pou li gagn sa ti kas la. Me nou, nou pou empower lazenes. Nou pou konsolid selil de lafami. Nou pou dir ki sa pei la ena lavenir. Nou le nou vinn far de Losean Indien, parski non selman nou enn peti eta insiler an devlopman, me nou enn gran eta osean. E les mo dir, tou seki pou nou bizin rann kont, depi Agalega ziska Diego Garcia. Pa o non de lapolitik, pa o non de zeopolitik, zeostratezik, ki ou kapav ipotek lavenir sa pei la. Vinn rann kont. Wi, nou krwar dan enn stratezi zeopolitik. Wi, nou krwar dan sekirite, me avan tou, rann kont lor mo teritwar. Fer atansion, fer atansion, Jugnauth pa aret devan nanye. E dan so lame, si li pa ezite, so parti MSM, nou tou kone ki ti arive avek ki ti arive dan Sodnac, ki zot ti fer avek bann video dan Sodnac Safe City. Ou konn bien, zot pran sa boug la, zot amenn li dan karo kann, zot bril li. Fode finn ena enn madam mazistra. E avek DPP dalor, kan dir bizin fer lanket, lerla nou trouve ki enn swisid, zot inn rod maske krim omisid an swisid. Si so prop azan li pa ezite, si so prop azan MSM pa ezite, pou zot ki zot ena disan, si zot ena disan dan so la, disan kisnenn dan zot lame, ki zot kapav fer? Ou prop azan, parski dan so kalpin, li'nn dir konbien ou'nn depanse pou kanpagn elektoral. Dan so kalpin, li'nn dir konbien ou'nn kokin, konbien komision ou'nn pran. Ou kone, mo finn lor boukou lestrad. E akote la, ou ena le batiman de la honte, Sun Trust. E Jugnauth, sak fwa li fer lalians avek enn parti, li bez larzan Leta. 45 milion roupi an 2001. E kan li rant dan lalians ar Parti Travayis, li gele, li bez 145 milion roupi. Eski ou kapav toler enn parti? Eski ou kapav toler enn fami ki krwar sa se so propriete prive? Mo lapel ar ou, nou ena enn gran travay pou abat. Nou lor le champ de la guerre, le sentier de la guerre. Kan ou dan lager, ou pa kile, ou pa rekile. Ou ale, ou dir hands up, ou lev lame, ou dir, sa lalians Travayis, sa lalians MMM, non selman nou pe al ver laviktwar, me